Ia. Talofa. Muamua lava si i viiga faafetai Tama Ua foi tatou aulia mai lenei aso fou. Ua foi tatou faatasi lalo lenei fale faamanatu atu ai le olaga o Uncle Rafe. O lou igoa o Robert Barber, ma o au o le ui'i a Yuli Tamafai Barber ma Loimata Barber. Ia maua lava pea e au le ava ma le loto maualalo, ia fai atu se molimau po o se tala foi i uiga ma loto alofa o Uncle Rafe. Vaitaimi na o i Samoa, ia tele lava na ou alu i tua ia Aunty Carla ma Uncle Rafe pe a leai se meaai e fai i luma o matou fale, ia pei lava o Uncle Rafe ma Aunty Carla o isi ou matua. Tele taimi ou te vili i Asa, vili ai po o fai se meaai, ia, mai sa ioe sau. Ia o laku la i kua, fesili mai Aunty Carla. Ua, ua e sau foi ke le le se ko meaai o fai luma. Ia, ae valaau mai Uncle Rafe. Robert, e meaai la i kua, ia ma paingu la i tonu le pusa aisa ia, pule a oe ai uma meaai nga. Tele lava ia mea manatua e Uncle Rafe. Ia Uncle Rafe tagata galue malosi, ia tagata malosi i lotu. Uncle Rafe foi e tausaafia, sa tausaafia, loto alofa, ia, ma se tagata fesoasoani. Uncle, may you rest in peace. And I love you, Uncle. Say hi to my pops up there. Love you, Uncle.